Hola, buenas. El día de hoy voy a hablar sobre alternativas para los ronquidos y apnea obstructiva del sueño. Entonces, ¿qué son los ronquidos? El ronquido se va a producir por la vibración de los tejidos blandos de la vía aérea superior. Algunas alternativas en cuanto a su tratamiento: hay cambios en los estilos de vida, como bajar de peso, evitar el alcohol por la noche. También hay terapias posicionales para evitar dormir con la boca abierta, dispositivos orales como los de avance mandibular, que van a adelantar la mandíbula y abrir la vía aérea. También están tratamientos como el láser, que según estudios recientes van a fortalecer los tejidos del paladar y van a reducir significativamente el ronquido. También en casos más seleccionados, dependiendo de, se puede considerar una cirugía para corregir obstrucciones. En cuanto a la apnea obstructiva del sueño, sabemos que esta ocurre cuando la vía aérea se colapsa repetitivamente durante el sueño y produce pausas respiratorias. Algunos tratamientos está el CPAP, que es la terapia estándar, en la cual va a mantener la vía aérea con presión positiva y es la opción más eficaz para disminuir el índice de apneas o hipopneas. También está la pérdida de peso y los cambios en el estilo de vida, sobre todo recomendados para pacientes con obesidad o sobrepeso. También dispositivos orales de avance mandibular. Para pacientes que no toleren, digamos, el CPAP, que es el más utilizado, también está la estimulación del nervio hipogloso. También existen opciones complementarias como el ejercicio y ya en específicos sería la cirugía. Muchas gracias.